Tơdah blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn bơni kơ abih bang ayŏng amai adơi ƀing ta. Mơguah anai, hrơi anai, jing kiăng hmư̆ mơ̆n amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă pơtăn kơ rĭm čô ƀing ta. Anai ta ĕp amăng hrŏm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp amăng tơlơi khăp. Anai Khua Yang Ơi Adai Yêsu ñu hmâo laĭ hăng tơlơi khăp. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi khăp hrup hăng Khua Yang hmâo pơtă pơtăn kơ kâo kơ rĭm čô ƀing ta amăng mông anai. Brơi ƀing ta hmư̆, brơi ƀing ta djă pioh, brơi ƀing ta đing, brơi ƀing ta sem kơten, brơi ƀing ta lăng kơñen djă lăm pran jua hơdip ƀing ta. Mơ̆ng anai jing tơlơi hơčut Ơi Adai hmâo čih pioh amăng hră Markôs anai, črăn 12, črăn 30 anai ñu hmâo čih črăn anai tơlơi juăt phrâo kơ Khua Yang hmâo laĭ kơ ƀing ta. Ñu laĭ tơdah ƀing ih khăp kơ Ơi Adai, Ơi Adai khăp kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih khăp Ơi Adai hăng abih pran jua, hăng abih kơtang ih, abih tơlơi pơmĭn ih, laih anŭn Ơi Adai či khăp kơ ih ăt kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi khăp hlâo ôh, Ơi Adai ñu ƀu khăp kơ ƀing ta ôh. Tui anŭn dơ̆ng, tơlơi khăp tal dua dơ̆ng, ñu ăt čih mơ̆n amăng hră Markôs mơ̆n črăn 12 črăn 31 ñu laĭ kơ kâo kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu laĭ anai ăt kar kaĭ mơ̆n, ƀu hmâo phara ôh hăng tơlơi khăp tal sa. Laih ñu kiăng brơi ih khăp kơ mơnuih jum dar kar ih khăp ih pô. Tơdah ih ƀu khăp ôh kơ mơnuih jum dar, laih ih ngă brưh, ih ngă mơyah, ih ngă tui hăng tơlơi kơtang ih, tơlơi anŭn yơh ñu či ba glaĭ kơ ƀing ta hăng tơlơi răm rai, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, tơlơi nač, ƀu hmâo tơlơi luă gŭ. Tơlơi anŭn yơh jing ba glaĭ ta hăng tơlơi ƀu năng lăp ôh. Tơdah ƀing ta khăp kơ mơnuih jum dar, kar khăp kơ ta pô. Hrup hơget lĕ ta tơlơi khăp, tơlơi khăp ta đơn giản đôč. Ta huă ngă djơ̆ pơsao, huă bơneh, bơnañ rai tơdruă ta, ta ba hăng tơlơi čuh lum. Tơdah ta čô ñu lĕ, rơbuh, rơmuăn, rơdu, ta gum djru ñu, anai jing sa tơlơi yom, ƀing ta dah brơi tơlơi khăp ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng, amăng tơlơi juăt Khua Yang ƀing ta ñu hmâo dŏ djă pioh kơ amăng pran jua tơlơi hơdip ƀing ta dŏ hơdip jing jai ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu čih amăng hrŏm hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Yôhan črăn 14 laih črăn 21 ñu laĭ anai. Lŏm ta tơlơi juăt mơ̆ng Khua Yang ñu brơi ƀing ta kiăng kơ djă pioh hlăm pran jua ƀing ta ăt kar kaĭ mơ̆n. Ñu hmâo čih kơ kâo kơ rĭm čô ƀing ta ăt mơ̆ng phŭn ñu pơdah brơi ƀing ta ăt kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn ih khăp kơ kâo mơ̆n. Tơdah ih khăp kơ kâo, kâo khăp ih. Ñu laĭ mơ̆ng anai anai, tơdah ƀing ih khăp kơ Ama mơ̆ng adai adih, laih Ama kâo či khăp yơh kơ ƀing ih. Tơdah ƀing gih ƀu khăp ôh, ƀu hrup tơlơi, ƀu thâo pơdah ôh pran jua ta tơlơi khăp. Mơ̆ng yơh tơlơi khăp ƀing ta ñu či rai. Ơi Adai Ama ñu ƀu tŭ ư ôh, Ơi Adai Ama ñu ƀu khăp ôh kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta răng, brơi ƀing ta ba tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai. Laih anŭn dơ̆ng amăng tơlơi juăt phrâo dơ̆ng mơ̆n, ñu laĭ kơ ƀing ta, laih amăng hră Yôhan črăn 13 laih črăn 14 ñu čih kơ ta. Ñu laĭ anai yơh, kâo či brơi kơ ƀing gih tơlơi juăt phrâo. Brơi ƀing gih khăp bĕ tơdruă kơ ƀing gih. Laih anŭn kâo kiăng khăp kơ ƀing gih ăt kar kaĭ mơ̆n. Ñu laĭ brơi ƀing ta khăp rai tơdruă, anăm brơi ƀing ta pơčôih ôh, pơčôih ôh. Anai jing sa tơlơi yom. Laih anŭn dơ̆ng amăng hră Yôhan črăn 15 laih črăn 23, 13 ñu laĭ tui anai. Anai, ƀu hmâo ôh tơlơi khăp prŏng hloh.